Moilan-e mei wangpeng haja tüophei wok July 19 tiapu ngaolan-e wangpa me, Nagaland police lan-e haja tija pen te ngoi she phalak shepu ngenang, 50,000, tüo Dimapur me bomb blast ne mengpu, tüo aoyinne phüppu, tüo kahta i ngaipa kahta te, iman-e haja tija pen phalak shepu ngenang, sheyange shinge teipu, üno, hüke shinge, hüke tüokhonge phüppu ja, üno, i hüke ki tüokhong she teinangki. Hüke tüokhonge phüppu ja she, hüke shingpu kahta ngoh kema, tüo kahta phüppu ja shingpu kahta ngoh kema, i ngaikei shepu ngenang. Iman-e Nagaland police lan-e phapu number-a 7085055003. Tüo number te call ne mengkei, yejema WhatsApp ne mengkei shepu ngenang. Sheyange, iman-e nange ipu ja she, aoyinne ilak-e nang min-a min ngai she, Nagaland police lan kaiye, hüke janpu shingne tamnang. Nyi shepupa ngaolan me, Maowa she minpu chingshao me ngohpu student lan hüyange youth lan, jane sheyange, tüo imjing me ngohpu, service me ngohwa, sokali kam me ngohwa, retire ne yepu jamnyu, imjing me minor, tüo nao naha, sheko naha, joiha te, phonge ngampu toi, kange ningpu jingne she, tüo imjing mepu, tüo service me retire ne mengyange yepu, payong-a permanent, jinjin te, imjing te aope-o, ya yephalak jingne she, hüke-a, chingjang yangki shepu, hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me Satara town me ngohpu student lan hüyange jam ünyu, tüome, ngaokeng wanglam lampulan administration she ilak English ngao me, tüolan jane sheyange, dukanlan te hüke-a, tok-e hei lei kemyangki expire ne meng phei, shaji she nam te phei toinan. Angyange, yaolak jingne ngohya she iman-e hüke-a, pom me kemwante, dukan nyit me hüke-a expire ne meng phei toinan tüoyangki shepu, hüke shingne tamnang. Peli shepupa me, Meghalaya me ngohpu sokali lan-e, India sokali te, tüo foreign funding, tüo foreign nyikao me hüke-a, jamme phongpu peipu, FCRA she ipu ngenang, Foreign Contribution Regulation she Amendment Bill she hüke-a, ipu ngenang tüo jing full form me FCRA-a, tüo kaiye, 2026 me tüo wanglam pass ne mengpu India sokali-e, foreign country pu, ülao country lan-e pu, shinghengin kushi kushi te India te yepeilak jingne she. Hüme jamnyu tüo te, tüopa wanglam, ngaokeng wanglam, üwang me ngoh ke-a, hüke-a, min ngoh kei, jaileipu tangai kei she, Meghalaya me ngohpu sokali woipalan hükepu te, numan jingnepa monga tashang she India woipalan-e iyangki sheyangki, hüme jamnyu Mizoram mo ke-a, Mizoram sokalilan-o, tüo hanghipa wanglam wangpe ngohpu ki mo khakshu ngohlak jingne she hüke-a, India sokali woipalan te demand ne mengyangki sheyangki, sheyange jamno tüo against me, Mizoram me, mapu kahtalan jemyange hüke-a, chingyang nokshao te üngwün-e hüke-a, protest ne menglak shepu hüke ngenang, tüome, teman NBCC lan-o, teman Baptist Christian woipalan iman-e, teman jing CM pa to hüke-a, tüo ngao-a ikei shepu, man ipu ya iyapei sha te ngoi she, news me hango update yenangpu, hatüo shingne tamnang. Hüme jamnyu, India sokali ipu-a, tüo foreign me peipu ngena, ülao country me peipu ngena, ha ampu kanting te tüo wünpu, ünepa jamnyu, tüo-a ampu kanting te mahpu tüo ngena, tüo hüke shin peipu-a, ampu kanting te wünpu, tüo clear ilak jingne sheyangki, jaoshe ilak jingne sheyangki, hüme pangpang papa wünpu ne ngoh kema, tüo fund, foreign funding shepu, foreign nyikao me peipu shingengin, tüo-a India sokali kaiye, tüo peine tampe, tilak, tüo jingne she, hanghipa ampu kanting te wün yahpei tüo ngena, tüo khakshu-a, haolak jingne she, India sokali iyangki shepu, hüke shingne tamnang. Nga shepupa me India sokalilan-e, üne iman India woipalan, sokali woipalan shotwante, ngaokeng üla lekepa nangki shepu ke ngenang, Vande Mataram she minpu tüopa hem, tüo hem lokwante kahtalan-e tüo hem te yao lepu, yeje kema poknopu ngai kema, tüo to sokali-e saja phalak jingne she wanglam ngaokeng lelak she, hüke ngenangki shepu hüke shingne tamnang. Hüme Jana Gana hemlok wante poknopu yao lepa te wangpeng 3 küpnok me anglak she, sheyange jam no tang-o halak she ipu kih-e, tüopa Vande Mataram she minpupa hemlok wante hüke-e poknopu ngaipu to hüke-e, tüo Jana Gana hem te poknopu te ngaokeng lepu kih-e tüo mo hüke leyange saja phalak she poknopulan te ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa ngaolan me Sonam Wangchuk-e kih-e fasting hango ya üyengpe ngohwante, police lan civil dress teman public-o temyange peipu-e, no teiyangki sheyangki hostel she minpu nyoijing ja te, hüke teiyange ngohwante Sonam Wangchuk jing i sheko ipu-a, Sonam Wangchuk jing permission ite yetongpe, PG kek ja no yeje kema hangai hahlak ja no yulak pongpong, i mong hah kema hei, hahne tamlak she ipu ngenang. Hüme jam no, tüo i no teiwante, police lan-e outrage tamyange, tüo Cockroach Janta Party woipa-o tüo ngohyangki sheyangki, tüo te police lan no teini wante ta tei she hüke layong jingne she, itu yonge menge satyangki sheyangki, sheyange jam no, Cockroach Janta Party woipa ipa, yoiyoi nyoijing me hüke, chingmei wangmei me, la chingyang lamkeng te üngwün-e protest ne menglak jingne she moilan te iyangki sheyangki, sheyange jam no Cockroach Janta Party woipa te nange nokmong me ngohtüoh, a tengai kema yemeilak she, tüome hüke Sonam Wangchuk yahne peipulan-e hüke-a nyamshaoyangki shepu hüke shingne tamnang. Hüme jam no, ülao opposition party woipa ja ipa kahtoknyu khongküm me tüowa yo leinang, tüote India sokali-e hüke-a jobojosti kange hüke no teipu-a yesu she ipu hüke shingne tamnang. Tüoyang phei me jam no BJP jing Vice President-e ipu-a Sonam Wangchuk-a China lan-e shinghingin phayange hüke India me mop ngailak jingne, mop min ngai kene she, hüke nyao li-a hango yahpe ngohpu ja she, sheyange jam no Sonam Wangchuk-a iya vote te wulak she, BJP jing Vice President ipu tao shingne tamnang. Nyit shepupa ngaolan me Uttar Pradesh me kahta ja, Maruti Suzuki company jing gari üla ja, lakh 20 nan jing phapu hüke sakyangki sheyangki, hüyangpoi hipak lao yengohpu tüo gari me engine me tiktari ngaiyangki sheyangki, shangshih ngaiyangki sheyangki, tüo jingne she court me case file ne mengyangki sheyangki, tüo gari sakpa kahta, tüo i aoshin ne ngin phaya pei, tüo lan ji yekei gari-o menyah she hüke-a court me case file ne mengwante, court lan-e jam nyu, tüowa iman jing engine yeje ma hangai technical failure yeje ja hüyangpoi, tüo petrol, E20 petrol yeipu kaiye, tüo engine te tiktari ngaiyangki she iman-e hükeyangki, sheyange jam nyu, tüo iman-o ene yengohlak, Maruti Suzuki company-o, iman-o tüo E20 petrol malik te iman-o case hüke-a put up ne menglak shepu, hüke shingne tamnang. Ünepa jam, Nitin Gadkari ipu-a, numan-e pure E20 petrol chingao inyatpu jon hu neng ma tüo saktüoh ja hüyangpoi tüo jing tam ma, khot 168 hüke-a ngohkei ja she ipu, hüke shingne tamnang. Hüyangpoi E20 nyatjang phei tepa, 105, 106 she nang shepu tao shingne tamnang. Tüoyang phei me India public lan-e ipu-a, tüo E20 yinyatpu pure petrol she yak jao shepu petrol she hango yinyat jinyang, hango yinyatpu, taowa Nepal me 100 ngin 24 shenang, sheyange jam no Pakistan me 110, ünepa jam no Bangladesh me jam no 115 she nang, tüote India me hangne 168 she ilak she she public lan-e tenyih hüke-a yonge mongmenge ipu tao shingne tamnang. Sheyange tiapu ngaolan-e kümpa me, tia phao phatang ipa ji ütha me third te petlak France hüyange jam nyu England nyi hüke petkei jao she tao hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.